Kubuino chini baksa baksa Tiprajwk bwrwirok wansarokno tamono nugwi aswk hamjak? A kokrokno ang bwswk wana sai da man? Oi, tamo nwng video upload khaya balogwi intro da pogwi thangkha? Kubuino bwla na, ang intro se sajakya kho. Sokpaikha ang. Hwnkhe halok bahai norokni, so tinini video wngkha wansa, wansa, wansa. Do, hinkhe phaidi, kok bisi sayoi video ni digi thanglai sinai. Hai, dukho nangkha. Tamne? Nang khe mas mansi bwrwi kwrwi hinkha hwnkha. Oi, video o focus khaidi, ang sawi khwna rwano nini tangwi bwrwi kwrwi. Nwng wanjwk rokno hada hamjakba, hamjakya na, amtwngwino nwng bwrwi manya. Mwtairok jotonino jori jori khe swnam roho, hinkhe nini jori le wansa rok bai se eskai tongo hinkhe ba, nwng ba single no ma tong sinai bwle. Tei chini Tiprajwk bwrwirokno wansa chwlarok bai nukha hinkhe ani reaction. Tabukno nono seleng sukkano. Bahai khoroksa wanjwi bai nwng aswk khe hamjagwi nai, aswk kobor wngkha ba nwng. Borok wngkha mankha khai, chini bwrwi bwsano. Jeswk phano family rok nosto khlaina mangsai. Saidi mankha nwng. Bo abo haya bwle babu. Bo abo haya? Chwngno poito saiwi nwng bole se bisi poito chokok suo. Abo haya? Nwng bahai khe sai mankha ba? Bo abo haya hwnwi? Waisano mokol khoboi dari no hwno. Amtwi hinwi sana muchungo ta, hinkhe do phaidi akon main topic o thanglai sinai. Uff, mwsama naithokmani, o mwsama naithokmani. Nini o mwsamani gan hop hop ni sai, nini o mwsamano nugwi ani bokhorok se teibo hop hop kai tongsu. Tei nini a mwsama kai tamono sol sai de man? Piya bai chwkjagwi, ayuk muyuk wngjagwi kaphrama hai wngwi tongkha bwle. Bomotok nango, bo jaga rogo nangsa bo, ang le nono bomotok nangthotok hai ma tongjakya. Tangwi hinkhe bomotok rok sirisa nono kirijagwi kharanwi hai ma tongo ang. O bai koto, nini khorangno hamjagwi ang ani mokolni muktwi se kogwi phaisio. Uff, nini o lyrics rokno tei tamo se sachinai hino. Tei nwng performance khai tongma jagao joto borok kaham ma wngwi se. Wngya khai to, jotani watwi rok wakhamo ta tei tamo sa. Sai kwrwi khai samung tangmani sukla 15 mas kai tongkha, tak bo chwng beton maya kho. Chini bwsa bwtwi rokno chwng tang khai charnani ri chwng pai ri maya wng tongkha, chwngno nai ta de. Chini beton ma se ma rinai, chwngno ma se ma rinai, ma rinai, ma rinai, chini beton ma rinai. Ao bachai koto, nini a kok bo thik no ta. Dukho kosto khaiwi, kolom twi khiklaiwi, kam khaiwi rang manya hinkhe bahai khe le chalaina ba. Rai mas bai, rai mas bai nai. Chwng bwtwi khe banchinani, chwng bwtwi khe tongnani, chwng bwtwi khe chanani. Ri siri re, chwngno beton ri siri re. Ridi dati, bachai kotono salary ridi, bo bahai khe bini family no handle khainani ridi. Ri siri bai de, ri siri bai de, ri bai de, ri bai de, ri bai de, ri bai de. Ri bai de, ri bai de, ri bai de, tai ri ang bai kha ase. Chini bwsa bwtwi rok ma pori ang khata kolom rina nango, ongkor boi pai rina nango. Ya kwchang man somoi school thanani khata kolom pai rina nango, ri kutung pai rina nango. Chao asi ri bai ang bai. Da kon bachai koto nini a kok to thik no, hai phano nini a plate le nwng bai tamo sutro tong bo. De bai nang bai kha bwle nwng bo jaga o mai chanani. O plate no bo kisa respect khaina ba bini bo kom se kom 30 taka le dam tong na bwle. Nwng amswk no buna muchung kha hinkhe, o je nono rang riya rok no thangwi buna ba. Tomang chamang plate khai nwng bai bujagwi ma tongkha tei ko. Da kon tini ni bagwi omswk no wng sinai. Tei kaisa kok, ani fans rokni bagwi norok to ano jolijak sukha na. Ang video rok khaya tongmani bagwi. Amoni bagwi sorry do, tabuk ang regular no khaisinai kubui no sao. Hinkhe malai phinai next video o thangkha. Bye.